Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal majlis nuril ma'rifah bi tadhkiril hawliyyati Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman khatami ahlil ma'rifah. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد صاحب الشفاعة وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الطرف ويا أهل الطرف. أما بعد. Yang mulia para habaib serta para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat sekalian yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan semuanya yang hadir mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah Subhanahu wa taala dengan berkat kita hari ini menghauli walinya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukrulillah, segala puja puji syukur tertuju kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita ada di dalam majelis yang mulia ini, dan tentunya perkumpulan kita pada siang hari ini tidak lepas daripada berkah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Serta alhamdulillah pada hari ini kita mendapat undangannya Syekh Samman Al-Madani untuk berhadir pada acara haulnya beliau. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Di dalam azhar disebutkan inda dzikris salihin tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Ketika dibacakan riwayat hidup orang-orang soleh, maka Allah Ta'ala menurunkan rahmatnya yang begitu banyak. Walhamdulillah hari ini kita berkumpul tidak hanya membaca riwayat orang soleh, tapi diawali tadi dengan pembacaan riwayat hidup baginda Nabi Muhammad SAW. Baru dilanjutkan sedikit kita bertabarruk dengan membaca serta mempelajari dan mengambil pelajaran dari sejarah hidup Syekh Samman Al-Madani. Mudah-mudahan ini menjadi penyebab Syekh Samman pinandu lawan kita mulai hari ini sampai hari kiamat kainah, dan beliau memberikan syafaatnya lawan kita. Amin ya rabbal alamin. Syekh Samman Al-Madani beliau dilahirkan di kota Madinah Al-Munawwarah pada tahun 1130 Hijriah. Satu riwayat 1132 Hijriah. Ada dua versi tahun kelahiran Syekh Samman. Ada yang menyebut 1130, ada yang menyebut 1132. Harus sabar jauh. Semuanya ada dalil, ada kitab yang menyebutkan demikian.
Kalau kita memegangi tahun 1132, berarti kelahiran Syekh Salman Al-Madani itu bertepatan dengan tahun di mana wafatnya Al-Imam Qutbul Bilad wa Ghausul Ibad Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, pengarang Raqib Haddad. Tahun 1132 itu tahun Sidin wafat. Jadi hilang wali kutub di muka bumi Teko, lahir ulang wali kutub berikutnya. Nah itulah Allah Ta'ala meulahkan ada silih berganti yang menduduki derajat kewalian itu. Ada yang menyebut Syekh Salman Al-Madani lahir di rumahnya Abu Bakar Siddiq. Jadi kalau kita ke Madinah Al-Munawwarah, kita masuk di Babus Siddiq. Babus Siddiq, Gate As-Siddiq, nomor 2, nomor 3, nomor 4 dari Masjid Nabawi. Biasanya kalau kita hendak masuk ke Masjid Nabawi yang memang masjidnya Nabi, itu jalan situ. Ada yang menyebut di rumah Abu Bakar, berarti di pintu 2, 3 atau 4, disitulah kurang lebihnya lokasi lahirnya Syekh Salman Al-Madani. Wallahu a'lam. Allah Ta'ala lebih tahu di mana kebenarannya, keasliannya. Nah, ma'asyiral muslimin, Syekh Salman Al-Madani menjadi terkenal di telinga kita, menjadi terkenal kehidupannya, menjadi bahan perbincangan orang-orang kita. Kenapa demikian? Karena beliau ada memiliki anak murid yang ada di tanah Banjar khususnya, sehingga hubungan kita antara orang Banjar dengan Syekh Salman itu parahnya luar biasa. Melewati siapa? Ada 2 murid Syekh Salman yang ada di tanah Banjar. Satu yang tidak asing di telinga kita, yaitu Al-Imam Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah bin Abu Bakar Al-Banjari, Datuk Kalampayan. Datuk Kalampayan berguru secara khusus ilmu kebatinan kepada Syekh Salman Al-Madani. Padahal Datuk Kalampayan umur sidin tatuha pada Syekh Salman. Datuk Kalampayan lahir 1122. Syekh Salman lahir 1132, berarti 10 tahun Tuhan Datuk Kalampayan pada Syekh Salman. Ada apa sih? Ma ambil ilmu tuh bebas, mau nang Tuhan ma ambil lawan nang anom ma ambil lawan nang Tuhan, bebas saja. Yang penting ilmu yang diambil itu sahih dan bisa dipertanggungjawabkan dari dunia sampai akhirat. Yang disebut ilmunya itu mu'tabar. Apa arti ilmu mu'tabar? Al-ilmu mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil bashar. Ilmu yang diakui itu ilmu nang bersandar, nang bersambung silsilahnya sampai ke Nabi Muhammad SAW. Nah kayak ini makanya mengaji itu orang bahari karena mau sembarangan. Orang bahari mengaji talaki. Arti talaki itu berhadapan di guru di murid. Ini guru ini murid berhadapan bujur-bujur secara talaki. Tujuannya untuk apa? Menyambung silsilah sanad keilmuan. Apakah salah orang mengaji di YouTube? Ada salah Pak. Cuman harus dicari dulu nang di YouTube ini penceramah siapa. Kalau kowe hubungan nang kada nang kakaruan tamboh Pak. Akhirnya nggak rancang membuka YouTube-nya, lalu tak pengaruh lawan pemikiran nya. Akhirnya bisa layau. Nah itu tuh rancang misalnya melihat siapa Bulan bin Bulan penceramahnya, tapi orang ini melenceng. Ceramahnya ini malah lain pada orang. Misalnya membolehkan binian jadi hakim hari Jumat, bisa. Atau misalnya membolehkan kalau lagi naik haji ke Makkah di tanah seorang cukup. Atau misalnya meletakkan Ka'bah ada di dalam dada. Itu tuh hati-hati juga tuh. Karena akhirnya tamakan ilmu bukan gitu. Lalu ketujuh mendengari akhirnya nyanyok surangan. Nah makanya mengaji itu lalu datang ke majelis berhadapan lawan guru. Itu orang. Apalagi khususon mengaji ilmu kebatinan itu berhadap lawan guru. Kada asal-asalan kita mengambil berhadapan lawan guru. Kayak apa guru malah
kita salah paham. Ya ngarannya berhadapan tuh tak nyaman, asa kurang paham menggunakan istilah lawan gurunya kayak itu orang. Saya saman bakurinah, Datuk Kalampayan bakurinah belajar ilmu khusus kebatinan kepada Syekh Salman Al-Badani. Walaupun gurunya ta'anum pada Sidin, tapi Sidin meyakini gurunya ilmunya hibah, ilmunya sasak. Diambillah oleh beliau ilmu tersebut. Sehingga berkat didikan Syekh Salman, Datuk Kalampayan bisa jadi orang yang makrifat kepada Allah. Bahkan itu disebut sewaktu dikhalwatkan oleh Syekh Salman Al-Madani dalam kitab Fathus Somad yang menjelaskan manaqib Syekh Muhammad Arsyad, itu ketika dikhalwatkan Syekh Abdul Somad Palembang, dikhalwatkan Datuk Kalampayan, Syekh Abdul Somad hilang. Itu lagi orangnya. Sudah dimasukkan dalam kamar, hilang. Datuk Kalampayan kawah aja mana aneh supaya kada hilang. Nah gini, nyaman tampil di Banua. Artinya apa? Kada hanyut sorangan. Bila nah hanyut sorangan ini kada kau buburan dia. Kada kau buburan, punya rami sorangan. Itu orang wali majuzum tuh. Inya sampai lawan Tuhan, tapi nya rami sorangan. Nya rami sorangan. Kawalnya membawa orang di dunia ini malah jadi orang kada bawa. Secara pandangan dohir kita kada kawan malah jadi orang. Wallahu a'lam, lamun inya hendak berbicara hal yang lain. Tapi secara umum pembicaraannya nang mana menjadab kada kawan malah jadi orang. Jadi ini wali majuzum tuh kawalnya mengajar. Kawan habisnya nyok anak murid. Wali majuzum mengajar. Gurunya bertelanjang misalnya. Jadi anak murid bertelanjang juga lah. Nyok jadinya. Gurunya bertelanjang salah lah. Kada, karena sini tidak merasa. Anak muridnya bertelanjang, iya merasa terus. Lain lah, kada kawan jazab ini malah jadi nang normal. Tahu ya. Ambil contoh Dato' Amot misalnya. Gara-garanya hari Amot leh. Amot tuh bahasa kita apa? Bertelanjang bulan. Amot itu masuk dalam jumlah majzum. Nang kakaknya Sidin itu majzum. Tapi walau Sidin bertelanjang, mau barokah tidak? Berkah. Orang tuh hawa dah kami pakai sah bila Sidin dia berjalan arah takahulu situ. Arah takahulu mau Sidin berjalan. Para musim berhumah harus berhumahan sebanyak-banyaknya. Dijamin balik baik badan. Imbah Sidin lalu. Itu berkah. Coba kita bertelanjang. Rusak lebih berat. Karena beda makomnya kita lawan Sidin itu lain makomnya. Orang wali majuzum itu masya Allah. Ada orang wali majuzum ini bibinya. Bila nya lalu tatamu bibinya cok cium. Bujang kami ini tuh balu kami ini urang. Datang urusan. Pokoknya bila tatamu cok cium. Bila tatamu cok cium. Kawalan yang menurut ini Sidin mencium kada merasa. Coba biar mencium bini orang, hampar orang dan setiap tatamu bibinya dicium Sidin. Ngarannya orang nang kakak ini hanyut sorangan, pasti itu ditentang oleh mereka-mereka yang ilmu dohir. Pasti orang-orang nah hanyut sorangan ini pasti ada nama tentang. Lah aku jadi wali nama apa? Bidian diciumi. Nyata-nyata kada halal, maulah menggawin kayak itu. Gerunung si tuan guru nih. Tuan guru nih hafal Quran, hafal hadis, hafal ilmu macam-macam. Pas tasambati si wali jazab tadi. Hilang hafalannya. Jangankan artinya alim, nang kaya rajin, pintar membaca kitab, pintar berceramah, baca Fatihah jangan ingat lagi. Hilang ilmunya berada dicabut Allah Ta'ala karena mahuhulut wali majzum. Akhirnya inya nih sadar kenapa diriku di Makaka ini. Datanglah inya kepada gurunya kasyaf. Guru ulun ini kada bisa napa-napa lagi, Fatihah aja ulun kada hafal. Jar gurunya ikam ada salah lawan wali majzum. Coba ikam cari wali majzum mana nang sudah ikam sambati. Diingatnya dalam beberapa hari ini ada tersambati wali majzum nang tukang cium bibinya. Nah, akhirnya ditampuinya. Tuan wali, ulun minta ampun, minta maaf lawan pian karena sudah mengiktiraf pian, menyembati pian. Jesi wali tadi, iya aku memaafkan. Tapi syaratnya sotek, kamu harus makan kalimun hayam.
Gurunya ini sudah berpesan apapun yang disuruh si wali tadi dikempur teh tinggi kan tukar ayam sebalik berasihi dagingnya beriakan kalimotnya aja diambil berasihi kalimotnya tadi bulun non sajiko jadi atau kalimot ayam crispy gitu kalimot ayam crispy. Bismillahirrahmanirrahim. Makan imbah minta maaf makan kalimut hayam semuaan ilmunya nah hilang tadi tabuling berdaan alim kembali beliau. Makanya jangan coba-cobalah menyalahkan orang wali, menyalahkan orang wali penjezukka atau wali normal, jangan coba-coba. Kalau katulahan situ saya ini tuh katulahannya tambahnya itu katulahannya pas hendak mati tunang alik matinya suul khotimah. Nah kayak Syekh Abdul Somad Palembang waktu dikhalwatkan oleh Syekh Samad langsung hilang. Artinya beliau ini tinggal benar di lautan ma'rifat. Sampai ada ingat lagi lawan dunia. Ada Datuk Kalamba yang bisa manangan. Orangnya memang sampai tapi masih ingat lawan benua. Nih, ini nyaman tampil. Pas sudah tampil sidin di benua tidak mustahil makomnya begitu tinggi diketahui oleh orang beritaan. Kenapa? Ilmunya seimbang baina syariah wal haqiqah, seimbang antara syariat dan hakikat. Beliau tidak terlalu mengedepankan hakikat dan tidak terlalu mengedepankan syariat. Seimbang, bila ada bicara syariat, ada bicara hakikat. Ada bicara hakikat, ada bicara syariat. Dan ini kita kaum muslimin wajib mempelajari ilmu demikian. Akan tetapi berguru kepada orang yang ahli. Syariat lamun kada hakikat hampa. Asy-syari'atu bila haqiqatin 'atilatun. Syariat tanpa hakikat hampa, kosong. Urangnya beribadat tapi kada pinandu, kosong. Wal hakikatu bila syariatin batilatun. Hakikat tanpa ada syariat sesat. Orangnya harap berhakikat tapi af'al gawian badan ada lagi sesat. Harap berbicara masalah ketuhanan, harap macam-macam menjelaskan remake kaminteng, lanek penjelasannya, tapi parai gawian badan kada lagi, kada kawa dipingkuti. Selama orang itu masih normal, kada kawa dipingkuti. Lain mudahnya jazab nato bebas dan juga. Inya kan sembahyang lain urusan, inya zakat merasa kada ada lagi kewajiban. Ini masih merasa mikir 50 kada 100, masih merasa. Tapi sembahyang kada lagi, puasa kada lagi, bajakan kada lagi, rukun Islam kada digawe lagi. Ini bautilah sasat jadinya. Nah makanya ayo seimbangkan antara syariat lawan hakikat. Quran kada suah meninggal bila ada na'budu pasti ada nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na'budu itu mizalul syariah, nasta'in mizalul haqiqah. Allah melajari antara syariat lawan hakikat kada kawan dipisah. Amun hendak salamat, syariat dipelajari, hakikat dipelajari. Syariat gawian badan, hakikat amalan hati. Salamat. Nah itu Syekh Samad mendidik anak muridnya, akhirnya jadi orang hebat. Datuk Kalampayan jadi orang hebat. Siapa lagi murid Syekh Samad ada di Banjar? Yaitu Syekh Abdul Wahab Bugis. Makomnya di Desa Tungkarang, Martapura. Abdul Wahab Bugis memang orang Bugis, tapi diambil datu jadi Minanto, dikawinakan lawan anak sidin nangarannya Syarifah, dikawinakan itu. Lalu meninggalnya pun ada di Banjar juga. Jadi Banjar ini beisi murid Syekh Samad berdua, Datuk Kalampayan dengan Syekh Abdul Wahab Bugis, kawan Datuk Kalampayan sekaligus Minanto. Inilah yang membuat ikatan orang Banjar dengan Syekh Samad itu parahnya luar biasa, karena melewati berkah Datuk Kalampayan. Dan itu turun-temurun diajarkan oleh Datuk. Nah ini tarekat Samaniyah diajarkan kepada anaknya, diajarkan kepada cucunya, buyutnya, intahnya, cicitnya, cumitnya, gemitnya, sampai ke bawah memperpegangi tarekat Samaniyah, sampai dipopulerkan, dimasyhurkan oleh almarhum Abah Guru Sakumpul. Lebih masyhur lagi sehingga Banjar ini dikenal di mana-mana pemegang tarekat Samaniyah.
Cuma orang Kuala Tungkal, orang Tambilahan itu dibaiat dengan tarikat Qadiriyah. Tarikatnya Syekh Abdul Qadir Jailani yang dimasyhurkan di sana oleh ayah Ali, Syekh Ali bin Kiai Haji Allah Akbar. Siapa Syekh Ali itu? Guru Bahid bin Kiai Haji Ahmad Muni bin Ismail, Kiai Ali bin Abdul Wahab bin Dato Ismail Negara. Bahasa Puhur lawan Guru Bahid. Nah itu nang membaiat di sana tarikat Qadiriyah. Mulai disitulah populer di sana. Setiap tahun haul yang paling ramai diperingati orang di Kuala Tungkal dan Tambilahan, haulnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Kada tapi tadana orang berhaul Syekh Saman karena daerahnya lain dan silsilah keilmuan di sana rujukannya lain. Dan kita kada mau menyalahkan karena masing-masing daerah itu berbeda. Kayak namun biar tak Pulau Jawa lain pulang tarikatnya. Di Padang Tuhan Habaib biar itu nyata tarikat yang dibawa sini tarikat Alawiyah, tarikat yang bersambung kepada Al-Imam Baghi bin Mugaddam. Tarikat itu banyak jalan satu tujuan. Tarikat itu cuma jalan yang membantu kita untuk sampai ke hadirat Allah. Jalannya boleh banyak, tujuannya tetap satu. Silahkan biar hendak umpan jalan mana, tapi jangan coba mencela jalan orang lain. Wah, kamu salah di jalan situ, jalan kami nang bujur, nang mencela, tuh salah. Nah makanya jangan bersesambatan. Orang hendak ke majelis mana, kaki ini lihat akan orang. Seorang misalnya di mana duduk seorang di kenyamanan hati seorang. Orang lain tak kesana aja, orang di situ jangan urusin. Ini kada orang lain yang dihapa. Kamu nyomong ke majelis situ ada samawan guru kami itu jauh harapnya pada guru bukanmu. Apakah ada bakal lain? Bisa sambatan kayak itu. Mudi ya. Guru kami naharat. Setiap anak murid itu memang harus menyanjung gurunya. Sadar diri bahwa guru itu harap. Kita sanjung guru kita. Memang kewajiban kita anak murid. Tapi ingat menyanjung perguruan kita. Jangan melecehkan perguruan orang lain. Kayak itu mau damai. Ini kan depan besi singkingan bang. No, saya kong menyingking lalu bakal kencangan. Apa aja? Anak bijol kan he. Ujungnya lo kayak itu lagi. Kayak itu kah guru melajari di majelis? Ada depan guru melajari nak kayak itu. Cuma anak murid ini terlalu melecehkan guru orang lain. Nah maka bila kita menjaga marwah guru kita menjaga nama baik guru kita, jangan sampai melecehkan nama guru orang lain. Bila kita melecehkan guru orang lain, itu sama dengan melecehkan guru kita. Hakikatnya kita menyambati guru kita. Gara-gara kita menyambati guru orang membalas menyambati guru kita. Nah ya udah, dalam judul ini kita juga menyambati guru kita. Guru ikam tuh parai, bisa ikam balas. Gurumu tuh parai. Berbalasan maka itu pada hakikatnya gara-gara kita memancing, akhirnya terjadi bersesambatan angka itu. Waliyadzubillahi min dzalik. Nah setiap daerah itu berbeda-beda. Nah kita orang Banjar, walhamdulillah menikmati sanad daripada guru-guru kita, silsilah keilmuan kita bersambung kepada Syekh Saman Al-Madani. Itulah makanya lalu orang Banjar ini bila bahagia lakas takabul, bila bahagia dia benar-benar menyambat karena Syekh Saman lalu dia lakas kabulnya. Kenapa? Sinyalnya kuat, 5G 5G sinyalnya, ada 4G lagi, 5G laju. Kenapa maka laju? Memang kata lihat orang Banjar tuh di situ. Tapi namun kita bertawasul ke lain bisa terlambat. Kenapa maka terlambat? Ya memang jalurnya nih bertele-tele, berbelok-belok. Nah sedangkan jalur kita nyaman gitu. Lalu akhirnya lakas kabul. Aku jadi bilangnya kawin tahun ini aku baca manakib Syekh Saman. Kawin ininya kabul berarti. Nah berkat Syekh Saman lakas kabulnya. Barakat hubungan itu kuat dengan kita. Nah hadirin sekalian rahimakumullah, Syekh Saman Al-Madani pernah berkata, nahnu awliya'ullahi ta'ala la namut bal nanqulu min darin ila dar fa idza mutu fa'tu ila qabri. Kata Syekh Saman, kami para wali-wali Allah la namut, tidak
sama tersuh mati. Bal nanqulu min darin ila dar, tapi kami berpindah dari satu negeri ke negeri yang lain, dari negeri dunia ke negeri barzakh. Berpindah aja, mati ada. La namun, ini bahasa orang wali lah, bahasanya kayak itu. Orang wali itu memang dipilih oleh Allah, tidak pernah mati. Bahkan mereka memantau anak muridnya, memantau pecintanya melebihi daripada pantauannya saat ia hidup di dunia, ketika ia sudah di alam barzakh. Orang wali itu pada mati. Kalau kita orang biasa, ini mati. Kita ini mati, bujuran mati. Kalau Syekh Abdul Rahman Siddiq menyebut dalam kitab Amal Ma'rifat Sidir, Syekh Abdul Rahman Siddiq Datuk Sapat Tambilahan Jar Datuk Sapat, mati itu ada dua, mautul hissi wa mautul ma'nawi. Mati itu ada dua, ada mati hissi, ada mati maknawi. Mati hissi itu yaitu berpisahnya antara jasad dan roh, itu mati hissi ngarannya. Ya nama pengumuman tadi di Rantau Karawas itu, pengumuman telah meninggal dunia abahnya si Anu jam 7.30 tadi, akan disolatkan jam 4 waktu ya tadi. Ulun lalu tadi pengumuman di langgar nahiga kubah kayak di Muhammad Alfan tuh. Pengumuman situ tadi. Nah itu mati hissi ngarannya. Dan kita beradaan pasti merasakan itu. Pasti kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti merasakan mati. Entah biang berdahulu ulun berudi atau ulun berudi biang berdahulu. Memang jelas pasti merasakan. Ngarannya kematian tuh pasti. Tapi kan ada tanda. Loh, orang mati itu ada tanda. Mun tanda tuh dirasa sudah pindah banyak berpikir jalan pindah taulur tamara sudah. Mata kada tapi hawas lagi. Talinga rancak bangang. Udah tapi normal lagi beneran. Mamamah kacang udah awal lagi hilangan dah. Jadi kacang tuh kucuk lapas, tidak kucuk taguk atau kucuk lapas. Jadi nang manang siapa tuh? Dihiga kawan bijak, ada melihat awak kilom, ada begigi. Nang kilom nih kucuk kacang lapas, hijau karena bijak. Malah jangan bijak hambar berendahan kacangnya loh kisahnya. Icok kayak hambar nang kilom tadi mengucuk, uyahnya habis di nang kilom parah. Kasihan aja bang bijak dari untung juga bang lu nyuci kacang, coba di sini belajar kacang di bawah uyah. Ini ada hambar berendahan. Tata itu menuju nang bijak lawan kilom. Awal. Nah gigi sudah rapai, kedadaan lagi, awak pindah kandur. Kada tapi gagah lagi, thumma radadnahu asfala safilin. Kami buligakan ya Allah ke tempat nang serendah-rendahnya inya kayak bahari. Bahari kita belajar hendak berjalan tuh yuk benar. Ada nang bati harap, ada nang bakisot dada, ada nang bakisot betimbai, ada nang bakakak. Macam-macam kita hanya berbiruhan di dinding, hanya kawa berdiri bersasar, hanya kawa berjalan. Kena Tuhan bisa gitu pula dibulikan Tuhan. Bahari kata kawa mamah nangkara karas. Kena Tuhan itu juga tak. Tak boleh. Ada lah kakak anak tuh makan nangkara karas ya. Ada lah makan mikrofon, batu, nangkara karas. Ada kakak anak tuh makanya diberikan Allah Ta'ala ilham kepada si kakak anak gretek hati dengan tersendirinya. Nang dikunyutnya banyu susu umanya, dan Allah Ta'ala bisa mengolahkan banyu susu umanya itu bentuknya banyu dan mengenyangkan. Itu kebijaksanaan Allah supaya paparutan kakanak kada hancur dan dimuntung nyaman masuknya. Coba jaganya Tuhan kada bijaksana biar habisan pai tahu aja Tuhan kenapa suruh makan gitu betuhok kakanak menangguk. Ini alhamdulillah Allah Ta'ala adil maha bijak luar biasa. Ampun rumahnya jadi sedeknya luar biasa itu. Baina farsin wa damin, antara nanah lawan darah keluar dari susu, menyehatkan, menyegarkan, menumbuhkan anak itu jadi orang tambah hari tambah ganal. Karena dia bisa susu itu tambah bahalus dan sabar ya, tetap sabar ini apa.
Bah nyusui anaknya lagi pulang bapak. Bayangkan ini sandarkan bibi dia kita ada kekembangan luar biasa. Makanya dihargai jasa bini, jangan dilupakan jasa bini, kasihan dia menyandang menggendali anak kita. Kita tahu labuh aja nih, mau makannya orang harago. Jangan kau dipacol, jangan kau dipacol nyaman. Tulang ke pasar pacol, kalau ada di dilar kita boleh ya pasang bahasa. Tahu apa itu? 4 aja tarusinya. 9 bulan menyandang lapah. Ya Allah, sudah tanda-tanda kekeluaran kepala memutih huban. Berpikir artinya aku ini parah mati. Guru bahari melajari, jar guru amonnya ikan tamimpi ya sini, tamimpi. Melihat diri ikam seorang, lalu diri ikam itu berpisah, kayak mengucapkan selamat tinggal. Dada tulang awak kita nih tulang, bah batamuan lawan diri kita nih, lalu nya tulang. Itu isyaratnya dulu. Karancakan bilangnya kayak itu 40 hari lagi mati. 40 hari. Tuhan mengatakan tahu kawai bukan dah anu kanak-kanak jangan ditinggalkan lagi aku nak mati. Bujur-bujur bahaya aja kanak. Mana-mana ada lebih paham itu. Ya ada tanda-tandanya. Sebaliknya dalam tuh kalau nanti nanti jadi bila tangan ini kusuk masih bersuara lalu lagi matinya. Ya rimbang masih. Berarti jauh lagi mati lah. Jauh lagi mati. Di hari ini di Kalua tuh ada termasuk sahabat kita satu majelis, beliau anu aja umurnya meninggal malam tadi. Anu berarti dulu nih berpikir nang anu kayak itu ngakawanan matian seorang sako bisa juga. Tapi ulun bahari lahir hari Arba. Di orang Tanjung bila lahir hari Arba mati bisa Selasa atau Arba juga. Hari ini Jumat berarti selamat. Kira kada mati ya loh. Tapi itu seberataan kekuasaan Allah. Kada mau belakang kayak itu tuh. Cuma karancakan bilanya lahir hari Arba matinya Selasa. Model kayak itu lah. Ancak tuh kayak itu ini kita tetap. Jadi ulun bila Selasa war Arba teringat benar. Apa hari papatin ya? Ingat benar kayak itu. Ini mautul hissi, mati terpisah antara roh lawan jasad. Ini namanya ini bisa dirasakan oleh setiap manusia. Bila awak ini sudah kada berroh, kada kawa lagi aminnya begawi amal ibadah. Ada orang mati tuh kau sembahyang. Kawa. Nang kada kawa begawi ini awak. Amunnya roh itu masih kawa. Roh kita misalnya ada orang melihat kita sembahyang padahal kita sudah mati, mungkin itu roh nang ditampaikan Allah Ta'ala nang kata kau bergerak ini awak kita nang rohnya ada. Ini mautul hissi. Tapi ada namanya jardatu safat mautul maknawi, mati secara maknawi. Apa itu mati secara maknawi? Yaitu manusia yang tidak merasakan keberadaan inya kada merasa alim, inya kada merasa melihat, inya kada merasa mendengar, inya kada merasa berucap. Semua rasa itu kada berataan diakuinya, berataan digawian Allah. Maka ini orang berarti mati. Inilah yang diisyaratkan baginda Nabi dalam hadis, mutu qabla an tamutu. Matilah dirimu, matiakan diri kalian sebelum diri kalian mati yang diambil Israel. Wa man arada an yanzura ila mayyitin yamshi ala wajhil ard falyanzur ila Abi Bakar ya Rasulullah. Siapa yang hendak melihat orang mati tapi berjalan di muka bumi, lihat Abu Bakar Siddiq. Ini pengakuan dari Nabi Muhammad bahwa Abu Bakar itu orangnya ma'rifat jujur kepada Allah Ta'ala. Kenapa maka itu? Karena Siddiq betul-betul mengamalkan papadah ilmu Nabi Muhammad SAW. Akhirnya kawan Siddiq merasakan demikian, mati sebelum beliau saatnya mati. Abu Bakar itu orangnya Masya Allah
bujur-bujur kada merasa berataan gawian merupakan gawian Allah Subhanahu wa taala. Itu Abu Bakar Siddiq. Sampai Nabi mengakui Abu Bakar ini mayat nang berjalan di atas muka bumi. Menyakawan kayak itu kita ada hiripannya wan Abu Bakar. Ada merasa tadi Bang dalam hati. Jadi mainnya di hati untungnya. Ada Jepang main di luar. Jadi dikit-dikit tak keluar pandir, dikit-dikit tak keluar. Jangan kayak tadi ilmu larang. Jangan tapi dipandir. Ilmu larang nih pepandirnya wayang-wayang aja, tapi pemakaiannya di dalam. Tenang luar biasa berkurang nih kan. Untuk tatamu di warung biar ya Allah. Habis rokok kawan. Hampas aku tak rokok. Hampas. Hilang aja Allah Taala Muhammad orang lagi mencungkong. Nah, bilang ini luput gini. Acil nganga di warung dagang. Apa aja sih? Ini kenapa tuh dipakai itu? Di sini mainnya nah. Bila kuat memainkan di sini, kelihatan aja. Jadi sini mainnya, di sini mainnya. Bila kuat memainkan, kelihatan aja kalau bukan ngelaknya. Kelihatan. Amun yang kita pintar pandir aja, pandir itu belum tentu membuat. Ujar Habib Soleh Tanggul dari sini, nang menyuburkan tanaman bukan bunyi petir yang menggelegar, tapi yang menyuburkan tanaman titik banyu hujan nang ke muka bumi. Paham gak kita? Jangan pandir aja nang rampak, tapi di dalam kada nahap. Jangan pandir salah kadarnya, tapi mainnya di dalam kuat. Nah kayak itu nyaman tuh yang kayak itu, nyaman tuh. Nyaman memandang. Ada tahu amal batin kita, dan ini pahala yang sampai malaikat sendiri pun gak mau menghitung. Malaikat gak mau menghitung. Karena di hari kiamat takajud, tentang di mana ke malaikat ini? Asa kadada dalam catatan, memang kadada, tapi Allah yang menjadi saksi. Iya aja Tuhan selalu memandang aku di dalam batinnya. Ada amal batin yang bekerja. Inilah nyamannya mun kita tuh alim, menuntut ilmu nang kayak itu nyaman. Ada tabungan pahala nang sampai malaikat sendiri gak tahu. Jangan kalau manusia, orang lain gak tahu, malaikat jangan tahu. Ada amal batin. Nah, ini penting kita gauli berita. Ya kayaknya pengertian dipaham aja Pak. Urusan tangga kayak itu tuh. Mun dilihat muhari paham aja. Cuman ulun bener ya, layau tak situ pantir sedikit. Itu tak layau sedikit aja Pak, karena ada kisah kematian tadi. Nah kalau orang wali ini memang kada mati bahasanya, dohirnya boleh mati, pandangan kita, tapi di alam sana mereka tidak mati. Coba lihat sejarah Syekh Saman Al-Madani waktu dilahirkan. Waktu Syekh Saman itu dilahirkan, nang beelang kepada Syekh Saman siapa? Pas mamanya imbang melahirkan, datang seorang laki-laki. Laki-laki takajud mamanya. Siapa pian? Datang ke sini. Langsung lelaki tadi menjawab, Ana Abdul Qadir Al-Jailani. Jitu li ziyarati ibniki hadza majma'il asrar wal ma'ani. Aku Abdul Qadir Jailani. Aku datang ke sini mailangi anak ikam yang sudah membawa asrar dari Allah. Aku datang mailangi. Coba biar bayangkan, Syekh Abdul Qadir Jailani wafat 561. Syekh Saman lahir 1132. Berapa ratus tahun sudah meninggal dunia Syekh Abdul Qadir, tapi kawa mailangi Syekh Saman Al-Madani. Inilah orang wali. La namut, kada pernah mati. Mereka ini kada pernah mati. Bahkan kategori wali-wali yang sahibud darak, ahlud darak, wali-wali na apabila disambat ngarannya datang orangnya. Itu nampak benar kita merasakan bahwa mereka la namut, ada mati. Contoh nah kayak Syekh Saman dipanggil dia Saman datang. Syekh Abdul Qadir Jailani dipanggil ngarannya datang. Habib Abu Bakar Gresik itu beliau ana ahlud darak. Aku ini ahlud darak di sini. Siapa ada bisi kesusahan panggil namaku. Amun bubuhan kita ini paham aja bang kisah nang ini. Amun bubuhan nang ilmu nang tanah pina nang halang-halang nih. Bahjet hiau ngaran orang syirik. Model kayak apa kali?
Syekh. Dia adalah Nabi sudah wafat, dikebumikan, masuk ke alam barzakh. Tapi setelah Nabi wafat, bini sini tetap beliau, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Ini dalil bahwa mahiyau orang mati itu ada bapak. Siapa nama beliau? Bini Sidin, Sayyidah Sofiyah, ya Rasulullah. Kayak ini diaduakan. Padahal Nabi di alam barzakh. Nah, orang wali pun demikian. Kalau kita mahiyau, ya Saman, ya Saman, ya Saman, minta lawan saya Saman lah. Kada orang paham, kada ada orang minta lawan ngintor, orang minta lawan Allah. Tapi titiannya melewati saya sama buatan kita paham aja, cuman kurang misalnya nyalahkan mereka itu kurang. Nah ini saya sama Al-Madani berkata demikian. Banyak karomat-karomat Sidin, banyak keajaiban-keajaiban yang Allah berikan kepada Sidin. Sebagai penutup menceritakan satu karomat Syekh Samad yang dikhabarkan oleh Syekh Saleh Asy-Syihab Al-Madani. Ketika beliau di Makkah, bini Sidin hendak beranak. Bini Sidin tak beranak, tapi ngalihnya luar biasa. Sidin datangkan bidan ini itu pintakan ini itu, tetap kada mau beranak. Uyuh kurang dah beranak. Kalau insaf beranak kadung kubra makin nyana. Uyuh sama sekali, kau sampai mati orangnya. Dan berani tandung takut dalam paru. Mau bilah dari ini. Kadung kubra, katanya sawah kurang lagi. Paling lihat kubra bisa menyampur. Ya Allah. Akhirnya beliau ini habis pikir dah, ikhtiar habis. Maka beliau tawassul kepada gurunya. Siapa gurunya? Syekh Saleh Al-Madani, Syekh Samad Al-Madani. Bertawassul kepada pengguruan Sidin, lalu membaca tawassulat Samani, ya Allah ya Allah ya Allah ya man ja'ala qasidi ya Ghauthahu dan kamu torina bi'sifati bimawharil asma'i sirridati, sampai kepada kalimat waj'alna min kulli dhaiqin faraja wa kulli hammin wa kadhabin akhraja. Sesamatnya datang, hei Soleh, ulangi lagi bacaan itu sampai beberapa kali, insya Allah bini kamu nyaman berenang. Diulang-ulang sini beberapa kali dengan karomat Syekh Samad nyaman bini sini berenang. Ini karomat Syekh Samad Al-Madani. Ulun hari ini waktu bini ulun yang pertama tu berenang, ulun mengandung apa ngarannya tawassul Syekh Samad. Karena bini ulun yang pertama tu masuk alim atau berenang tu kijangan. Ada kaluan dari kijangan. Karena ulun kayak nangis juga. Inya mati ulun mati juga. Kenapa jadi ulun mati kacak dari buru-buru? Kayaknya ada berenang di sini kan itu apa ada mati ulun. Bertawassul Syekh Samad Al-Madani, akhirnya lahir anak ulun yang pertama dari bini ulun yang pertama, namanya Salsabila Az-Zahra. Ini yang bahiri sudah benar 9 tahun orang, kelas 3 SD. Bini pertama ini jelas bini pertama. Ada nama Hawasi rupanya sampai bini pertama. Bini kedua mencari yang ada. Bini kedua ya Allah ya Rasulullah. Salah lah tuan guru bini banyak. Adalah justru orang dari ilmu tua nyaman mahar bini daripada nambah mahar bini, cuma ditampar bini, cuma ditijak bini. Orang berilmu itu nyaman tahu ini cara membagi nafkah, ini cara membagi malam, adil tuh kayak ini kayak itu. Orang berilmu nih, ya kalau Jawaan mau nyaman, membingkas masih genjang. Sudah Tuhan, biar maaf lah dengan Tuhan. Ujar Jepang, ujar bila masih Tuhan itu lapah menghidupi. Ujar, makanya masih Tuhan ini bila mati tanah jalan lapah pulang menghidupi. Awal memanasi lapah, bila mau hidup mati berlanjut lapah lagi menghidupi. Itu masih Tuhan ujar. Masih anomiam, nyaman. Ujar aja, bang ujar. Tapi ulun ada ya, tamu orang Tuhan masih banyak ada. Ada Habib umurnya 72, bini Sidin 27, banyak ini. Nah 72 umur Habib. Jadi ulun aja Beb, kau balik biar kawin. Oh ya nur nih,
ngejek anak di sini. Anak ini dari pusat ke atas boleh tua, pusat ke bawah saya muda. Gitu. Biasa kayak itu. Ada 60 pedagang masih di sini jangan berada. Oh aja itu gede tanah ini kalah kayak itu. Ya Allah. Ayo apa laki dia kan itu udah menyuruh kawin juga. Semuanya yang penting dia jangan main kerok, ya guru kawin ini aja. Amin, amin jangan berutang. Ya Allah. Nah jadi salah satu karomah saya saman memudahkan orang nang ngalih beranak jadi mudah. Kemudian wadah kami bahari arwah ini itu sidin di Sipalongsor. Arwah nini itu tempat orang meminta tolong bahari. Bacaan arwah nini Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah turun budak di Patapahan. La ilaha illallah turun budak di Kalimpunan. La ilaha illallah turun budak umpat di air. La ilaha illallah turun budak kada berasa diberi Tuhan nang kuasa. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Semuaan orang meminta banyak lawan ini ada dalam operasinya. Itu arwah nini bahari. Nini itu pananambeun kuitan mama. Mama ulun ngarannya Mursyidah, nini ulun ngarannya Banjar. Ya ulun anak ke Banjar barangkali kalau nini sampai dalam Banjar. Nini Banjar nih pananambeun. Tak ambeun apa aja bisa. Orang babison bila nini mengumpul lakas baca. Lakas dikumpul pakai banyu, ada dari pijik ada. Langsung mengelumpung butuhnya pau baca. Kipes. Jurang apa bacaannya nih ketakon. Bismillahirrahmanirrahim. Baum bungkak babi bungkak wa ma yasturun. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iba bangkak turun jadinya. Orang begini. Bibinian mau ampe kok dia minta penyuan ini. Misalnya itu beranak tuh mau salah pemakan. Kan bibinian beranak tuh pemakan berjaga. Ada nama pemakan anu aja mapakan iwak haruan pejarang. Salah pemakan makan tarung buririt. Mau kada? Tahu kada tarung buririt? Tarung pipit. Tuh ada kami di Kaluan nyoba tarung buririt. Orang yang beranak pengacara nak makan kayak itu. Makan lumhaning kayak kepala mau datang kalau dah nini kenapa nih bacaannya Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Qadratullah hayyun menyediakan kehendak hambanya Allah darah gaurah hambadu Rasulullah mana yang kuning mana ya Rasulullah tawar Allah tawar Muhammad tawar baginda Rasulullah berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tawar Allah tawar Muhammad tawar baginda Rasulullah kayak apa kalau buka penyakit orang tua bahari hakikatnya kuat keyakinannya mantap kenapa gurunya bakal biar hafal sabar adaan diijazahkan ini ulun jadi mau biar tak minta bayu ayuhan amal mau kada begini ya kan itu kita tambah itu kita tambah salah curang kan right mau boleh curang nak begini ya kan right ada tapi belalapah. Tapi bila arwah tengah menyugarang lain nam bacaannya Palongsor. Ini nam pinalanji bacaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Sangkaling tampurung si bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapalik, lakas tujuluan nang babulu. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu bila tak kasugarang gitu bacaannya. Sangkaling dulunya. Maka kan tujuan apa operasinya? Orang bahari bisa mantap, ujur pantun tapi hasil orang. Bila tak kehilir ada juga
5 surat tatawa bacaannya qul huwallahu ahad, tahan di pukul, tahan jadi itu kurang. Coba kita wahine kita bisa pilihan apa belum lain keyakinannya lain, sudah lain kita wahine orang nak kada lelaki lawas ada nama yang penting ye lawasnya kada lelaki kada simpayuan oh jadi awas kau kena namanya berarti ini tapi tapaning kena mencari aku kebubur sih bubur biji aja langsung tuh bang porsi mapur kalau di baru ya kan jangan bila aku kebubur si amat kerindaran berkat dari Nabi Muhammad Rasulullah esok karela lo amat atau pulihkannya lalu tapaning ngam singgah karena kau wajah amat bah kakasih ulun hendak kawin pan ngintet nih ini buat kalau hatam dari kawin ini molek lagi di sini menyambati aku harau jadi laki sidin jangan gila-gila berarti orang itu orang bahari bang pembicaraannya kita wajah ini ya keyakinan sudah banyak lama kada mustahil malah kita melihat guru-guru kita waktu sepet habis bensin di tengah sungai atau di tengah laut ini bapak guru membulik kata kawan habis sinyal kata dia buat ibu nyelawat bisa orang bahari yang kayak kan jadi masalah buat ibu sendiri karena bila kamu sampai di mana ada bensin dikuras habis-habis baik kayak kita sepet ikan sepet jalan kenapa kurang yakin coba mau kita ada itu habis bensin tengah jalan buat wah cibuk banyak kehomaan berarti ke dalam mobil rusak orang dasar kada sama ilmu kita hari ini lawan ilmu orang bahari kada sama tapi kita bagaimana menjalani kayak apa jalan orang bahari kita bagaimana menjalani itu walaupun kita tidak bisa semulia mereka setidaknya kita meniru gerak-gerik mereka sedikit demi sedikit. Oh mereka katuju beribadat nangka ini, mereka hatinya nangka ini, ilmu ma'rifatnya nangka ini, bagaimana menuruti sedikit demi sedikit. Nah kayak itu. Jadi ini diantara karamat Syekh Salman Al-Madani. Akhirnya Syekh Salman Al-Madani meninggal dunia pada tanggal 2 Dzulhijjah hari Arba 1189 Hijriah, wafat umur 57 tahun. Ada versi 59 tahun umur Syekh Salman, dikuburkan di Baqi' berhampiran dengan makom bini-bini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bapian ziarah ke Baqi' pian tahunnya di mana arah makom bini-bini Nabi di parak situlah Syekh Salman Al-Madani. Nah itu habis kisahnya lah karena nanti kisahkan orangnya sudah meninggal, jadi kita pun menggunakan hendak meninggalkan tempat ini juga. Di sini kita ulun minta rezo minta halal kalau ada yang salah ada khilaf dalam penyampaian mudah-mudahan kita hadir pada tahan panjang umur sehat walafiat lulus dan rezeki yang halal kada lama mencarinya kabul pada tahan hajat nang mana tahu mudahan lakas lunas kawin lakas kawin mudah-mudahan nang lakas bisi anak nang sudah bisi anak-anaknya pada tahan bahagia solihin solihat mudahan kita pada tahan hidup berkah selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman meninggal membawa iman serta tidak meninggal dunia melainkan sudah melaksanakan ibadah haji dan umrah dan kita dikumpulkan bersama Nabi Muhammad di dalam surganya Allah berkati Nabi wa ahli baitih wa nakhussu bi barakati Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani amin ya rabbal alamin. Minni wa lakum minkum subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.